Cheeky. Dis galwa fi'n deo, ie. Helo, Mared Parry dwi, a dwi yma yn Steddfod Genedlaethol heddiw yn chwilio amdan yr outfit Steddfod gora. Awe! Dwi'n licio dy ffrog di, lle mae'n dod o? O, sa ti'n mynd gwybod enw y siop? Triai. O, Max a Spencer. Right. Gai fenthyg o gen ti? Dwi'n mynd gwrs fitio ti, de? Rwyd. Ti'n neud ffilm? Yndw, i Eisteddfod. Oh god. Well, that's quite rude. Lle mae outfit chi o, da chi'n edrych yn really fashionable heddiw. Ti'n meddwl fi'n edrych yn fashionable? Mae di fod yn roast o beth i fi fod yn gwisgo heddi. Really? Yeah, keep it simple, keep it sexy, you know? Yeah, keeping it sexy always. I'm dead sexy. Look at my sexy body. Be da chi'n meddwl di essentials fashion Steddfod? Mae'r dŵrag yn essential. Yeah. Breast essentials. Cadw'r waves yn mynd iawn. Earrings, diamond encrusted, 30 grand on each ear. Ffasiwn? Yeah. Chi'n siarad ar rwy'n sy'n shorts bob dydd o'r flwyddyn. Be sy'n digwydd efo hyn? Disgrifio ar t-shirt i fi. Wel, Carno Ie. Mae'n war y gitar. Ie. A mae'n gwisgo kilt. Dwi'n lyfio hynna. Faint di'r mwya sa'ch chdi'n wario ar par o sgidia, ti'n deud? 200. 200? Hey, big spender, gyda ni fan hyn. Be di tips gorau gen ti ffasiwn Steddfod? Gwisgo beth ti, sy'n eich di edrych yn dda. Born this way, Lady Gaga. Mae Toffel Cook yn y tuck. Brother. Siarad ni drwy'r outfit i gyd. Yr outfit? Ia. Dilla ti feddwl? Be tips ffasiwn gorau di Steddfod? Gwisgo beth ti isio. Gwisgo beth ti isio? Ie. Ti'n gwybod yr heti yna sy'n gyda umbrella arno fe? Ie. Ie, definitely cael un o'r reina. Hei. Oi. Mae'r top yn dod o, mae'n fashionable iawn. O, Max a Spencer. O ia? Posh, fan hyn, posh. So lle mae'r ffrog o? Max a Spencer. O, mae Max a Spencer's yn favourite, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n licio dy drwsus hyd, di. O, ma'n wych, sdi. Sbia stretch hyd yn Oh my god. Uffar o stretch. Say ooh. Tips ffasiwn Steddfod, wan. O, mae'r trwsus hyd. Trwsus hyd? Ie. Oce. Wel, na i basio fy mlaen. Mae hwn actually wedi dod o'r Steddfod, just rwy'n gornel o stand in mitts and tits. O'n i'n meddwl braidd, ie. So, be di tips gorau fydda ffasiwn chi i'r Steddfod? Gwisgo stuff digon cynnes, dwi'n meddwl. Fydda chdi? Hen sgidia, hen anti fi di hyn. Susty Queen. Love it! Gyda un item sa chi'n dweud ydi fydda yr essential Steddfod in terms of fashion. Y bag ma. Y bag yma, gyda i weld o. Tardis. Mae bob dim yn ffit yn fo. Sa'ch chi ffitio babi fewn i hwnna? Probably. Ma'n hiw. Dwi heb dio, ia, ond probably yn gallu. Top Uniqlo, charity shop. Love it, good quality fyna. Yeah, nice. Mae hwn o vintage, gysi oedd ysdwetha. £6 o charity shop. Okay. So mae'n ffach ys i'r ein. A fi di wampo'r dino stompers mas eddi. Lle mae'r outfit o? Rhowch rundown i O, wel, o Vivian Westwood. Fi di gwario rhyw 1,500 i ddwy. O! Ar ambell i beth, de. Ond ti'n gwybod be? Mae o werth o'n di. Gen i fashion queen efo hyn go iawn, does? Be dwi wedi dysgu? Mae bobl yn really sustainable, bobl yn deud gwisgo wellies, o ddim actually yn gwisgo nhw. A mae bobl professional just yn really cool i siarad efo fi, apparently. Anyway, mae nos Sadwn, dwi off am beint. Wela i chi.